Anti tiɣilt neɣ taddart ur nesli ara i ṣṣut n ucennay Lwennas Xelwi, ad fell-as yeɛfu Rebbi? Limer ad d-neṭqen yeẓra d iberdan ansi iɛedda, limer ad d-tenṭeq tejmaɛt n taddart tameqqrant, mačči ciṭ ara naru ɣef tmeddurt n Lwennas Xelwi. Lwennas, am akken i s-ssawalen imeddukal-is d wat taddart-is, ilul ass n 14 n maggu useggas n 1950 di taddart tameqqrant. Yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 3 si nuvember useggas n 2016. Axxam deg i d-ilul yeɣli, xas ulamma yezdeɣ di tama yellan zik d aɛerqub di tama n temdint n Tizi Wezzu, lameɛna werǧin yeǧǧa taddart-is, taddart tameqqrant di Ḥesnawen d tuddar-is s umata. Ilul-d di taddart, yesɛedda temẓi-s di taddart, yenṭel di taddart, am wakken yeggumma ad yeǧǧ axxam deg i d-ilul. S wakka, yettwanṭel deg umkan yellan zik d axxam imawlan-is di tama n Buftuḥ. Zik i yebda ccna, seg wasmi i s-d-yewwi baba-s tagiṭart, asmi yella d aqcic meẓẓiyen, yesɛa 10 iseggasen di leɛmer-is. Seg yimiren, tameẓẓuɣt-is teṭṭafar ccna n teqbaylit. Gar inaẓuren s i d-yugem, ad naf yiwen ucennay nniḍen ameqqran, wagi d acennay Iḥesnawen, Ccix Lḥesnawi, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Dɣa imeddukal-is ukud i d-yekker, cfan-d aṭas imi yella zik icennu di taddart. Ulac tameɣra n taddart deg ur yecni ara Lwennas Xelwi deg iseggasen n 70 d tazwara iseggasen n 80. Syin akkin, yerza ɣer Fransa i kra iseggasen, anida i yella icennu di leqhawi yakk d rristurat di temdint n Paris. Seg wasmi yebda ccna di tazwara, iseggasen n 1970, werǧin yecna di tuddar Iḥesnawen, fiḥel ma yella yecna-d yiwet n tezlit n Ccix Lḥesnawi neɣ Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, gar-asent Iẓri-w yeɣleb leḥmali. Gar tezlatin timezwura i yecna Lwennas Xelwi, am wakken i tent-yura s ufus-is di lkaɣeḍ-agi i d-yeǧǧa, ad naf tizlit tamezwarut Zewǧen akk medden hennan, ma yella d tis snat Ma tḥezneḍ nekkini akter. Snat n tezlatin i d-yessufeɣ aseggas n 1972 deg yiwen n disk 45 tours. Ma tḥezneḍ nekkini akter, lemḥibba-m tegzem ul-iw, di ṣṣura-w la tettnaḍar, bɣiɣ ay tenfil aql-iw, xaqeɣ bɣiɣ ad nemẓar. Ay tesseḥlu lehlak-iw, xaqeɣ bɣiɣ ad nemẓar. Ay tesseḥlu lehlak-iw. Lukan di sɛiɣ afriwen. Gar wid i d-yecfan aṭas i Lwennas Xelwi d ameddakel-ines aqdim Muḥemmed Waɛemran neɣ Muḥ Waɛemran n taddart n At Menṣur Iḥesnawen. Ihi netta yecfa-d segmi yebda Lwennas Xelwi ccna alammi d asmi yewweḍ leɛfu Rebbi, aṭas i lḥan akken imi d ameddakel-is si zik, mačči alammi d tura. Slet-d d acu ara d-yini Mass Muḥemmed Waɛemran ɣef Lwennas Xelwi. Nekkini ssneɣ Lwennas Xelwi metwal taggara 1960. Imaren werɛad yettɣenni mliḥ, imaren i yebda yetteḥfiḍ akka di taddart akked warrac-nni akkelli, yetteḥfiḍ cwiya lmusiqa. Yella yettɣenni uqbel ma ad yissin ad iwet agiṭar. Cfiɣ-d am ass-agi yella d Remḍan Ɛessas ikkaten agiṭar, netta yettɣenni. Mbeɛd truḥ akkenni, yuɣal yettɣenni akka di taddart, la famille, lǧiran, et cetera. Armi yebda yettawi-d iman-is, yuɣal yettɣenni timeɣriwin, yettaṭṭaf timeɣriwin, yettɣenni-tent. Deg useggas n 1970, iruḥ, zzin-as akk warrac-nni n taddart, Remḍan, Lmulud Ɛekkuc, Allah yerḥmu, Muḥ Lwennas, et cetera. Ḍewren-as akk, nnan-as: "Lukan ad truḥeḍ nnuba iḥeffaḍen, tessneḍ ad tɣenniḍ, ilaq ad truḥeḍ." Dɣa yuɣal yerra lkuraǧ, iruḥ. Mi iruḥ ar dinna, iɛedda di nnuba-nni iɣennayen uzekka ɣer Crif Xeddam. Mbeɛd mi s-yesla Crif Xeddam, iɛǧeb-it mliḥ. Yuɣal yenna-as, wellah ma k-semḥeɣ akka, yenna-as, ttmektayeɣ-d les intonations n Ccix Lḥesnawi. Gar tallit-nni armi d ǧuɛat n 77, 78, yuɣal ixdem une tournée nationale, iruḥ ar Bwira, ar Bgayet, iruḥ dagi, ixdem akk Tizi Uzzu, d Lezzayer, anwa i yeddan akked-s imir-nni d Meɛṭub Lwennas. Imir-nni s-iqqar Lwennas Meɛṭub i Lwennas Xelwi, iqqar-as a ccix-inu, iqqar-as keččini d ccix-inu. Deg useggas n 1979, idda-yas rrjeḥ Lwennas, armi iruḥ ar Fransa, yewweḍ armi d Nice i wakken ad d-iẓer Ccix Lḥesnawi, axaṭer d netta d ccix-is, netta i iḥemmel mliḥ mliḥ. Mi yewweḍ ar dinna, yuɣal iqeṣṣer akked-s, yuɣal qqimen akken cwiya. Mi d-yuɣal si Fransa, idda-d di lbabur, imir-nni i yexdem taɣect-nni, ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, am ass-a ad d-uɣaleɣ. Iṭṭef imeslayen-nni n Ccix Lḥesnawi, ibeddel-asen, yuɣal yerra-ten ɣef yiman-is. Mi d-yuɣal si Fransa, imir-nni qrib d tafsut Imaziɣen, Lwennas Xelwi, netta akk i d amezwaru i iɣennan di la cité universitaire n Wad Ɛisi. Anwa i t-iɛerḍen lweqt-nni? D win umi qqaren Ǧamal Zennati, i yellan d aqerru i yellan ɣef le MCB lweqt. Seg imir akken d asawen, yuɣal Lwennas yettruḥu, 1980, akken i d asawen, iruḥ ar Fransa, ixeddem les cassettes, les albums, yettɣenni di leqhawi. Yettruḥu, yettuɣal-d, yettɛici dagi, yettɛici cwiya di Fransa, xelli d-issufeɣ, ɛla kulli ḥal di tallit-nni, xelli d-issufeɣ les cassettes. Si 2009 d asawen, Lwennas yebda iɛeggu. Mi iruḥ ar Fransa, tikkelt iruḥ ar sbiṭar di Fransa, ufan-as yesɛa lehlak umi qqaren la fibrose des poumons. Dɣa d lehlak-nni akken ur yerfid ara iman-is armi d 2016. Ulamma xas yeɛya, umeɛna yebɣa ad iruḥ ad d-iẓur tamurt n Marikan. Iceggeɛ-as-d gma-tneɣ Ɛli Ɛekkac l'invitation dinna. Iruḥ ar Marikan. Iɣenna cwiya di Philadelphie, di New York, di la Californie. Yuɣal-d Lkanada, iɣenna cwiya. Naqal yessarem belli ad yuɣal le mois de novembre ad iɣenni. Am akken yella yemlal d Ccix Lḥesnawi di tmurt n Fransa, ukud yella yettemyaru aṭas n tebratin i wacḥal iseggasen, dɣa ad nwali kra n tebratin-agi i s-d-yura s ufus-is Ccix Lḥesnawi. Syin akkin, Lwennas Xelwi yecna snat n tezlatin n Lḥesnawi, tamezwarut Ad ruḥeɣ, ma yella d tis snat, Int-as ma d-yas. Int-as ma d-yas, int-as ma d-yas, int-as ma d-yas, helkeɣ ḥezneɣ fell-as. Int-as ma d-yas, int-as ma d-yas, int-as ma d-yas, fell-as ttruɣ kul ass. Ih, tura tamezwarut, Ccix Lḥesnawi, nekkini tamezwarut Ccix Lḥesnawi Ḥesnawi. Tis snat daɣen nekki Ḥesnawi. Ṣafi am akken kkreɣ-d, luleɣ-d deg Ḥesnawen, meḥsab ufiɣ-d ccix am Ccix Lḥesnawi di taddart-iw, meḥsab am akken ur umineɣ ara, meḥsab nekk ɣileɣ am akken siwa nekk i yessnen lfen, am akken d-kkreɣ d aṭuṭaḥ. Am akken d-kkreɣ d aṭuṭaḥ, dɣa nniɣ-asen siwa nekk, nekk ɣileɣ siwa nekk i yessnen lfen. Mbeɛd ufiɣ-d un grand géant di taddart-iw, dɣa meḥsab zemreɣ ad k-d-iniɣ am akken d netta i d-ijebden sdaxel lbir. Tfehmeḍ, yejbed-iyi-d sdaxel, mačči siwa netta ɛla kulli ḥal, à l'époque, ḥemmleɣ Ccix Lḥesnawi, atan Sliman Ɛazem, Zerruq Ɛlaw, ḥemmleɣ akk, kul yiwen s lben, ifennanen. Ifennanen am lfakya, kul yiwen s lbenna-ines. Ur tzemreḍ ara ad d-tiniḍ ifires yif tteffaḥ, neɣ tteffaḥ yif lxux, neɣ lxux yif aḍil, kul yiwen s lbenna-ines, lhan akk. Mais seulement, voilà, am akken maleɣ mliḥ Ccix Lḥesnawi, xaṭer imi am akken netta i d-ijebden, i d-ikksen, yerna en même temps, Lḥesnawi, kif kif amek, mačči kif kif amek nettɣenni, Meḥsab, pour moi, nekkini, j'ai considéré ça le style du village. Cceɛbi n taddart-nneɣ. Acennay nniḍen ameqqran ukud yella yeɛdel s waṭas, wagi d Lwennas Meɛtub, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Imi aṭas i sɛeddan akkenni, Lwennas Meɛtub yella yettqadar-it s waṭas, imi aṭas tmeɣriwin i qeṣṣren akkenni, aṭas i ɛawzen, aṭas i sɛeddan, dɣa imi gar Wat Dwala d Iḥesnawen d iɣẓer kan i gar-asen. Lwennas Xelwi icennu abeɛda udem n ccna neɣ n style umi qqaren ssika. Ssika d yiwen n wudem n uẓawan i d-yusan si cceɛbi, si temdint n Lezzayer. S wakka, tiyita swayes yekkat amundul-ines d yiwet n tiyita weḥd-s, ulac wi t-yecban deg wamek yekkat amundul-ines. Atan acu d-yenna Lwennas Xelwi ɣef ssika. Tous les styles ḥemmleɣ-ten, umeɛna maleɣ mliḥ ar ssika. Ssika am akken meḥsab d tafellaḥt-iw. D tafellaḥt-iw. Gubbaḥi, voilà. Ma yella ɣef tezlatin n Lwennas Xelwi, dɣa ccna-ines d win i d-yettmeslayen ɣef tudert n umdan, tudert deg i nettili, ama d timetti, neɣ arbaɛ, neɣ amdan, tayri, ddunit, lɣerba, s useqdec izamulen, ama di tezlatin Ay afrux beddel amekkan, Yeḥzen lbaz ay yettru, Ifrax-nni n zik ruḥen, neɣ di tezlatin deg i yesseqdac aman, ama di tezlit Fad-agi yebḍa ɣef sin, neɣ Ttxil-m efk-iyi ad sweɣ. Tizlatin-ines d tid yekkaten seg wul, imi sdukklent ṣṣut n Lwennas iǧehden, yakk d uẓawan-ines, am akken i d-nniɣ, tiyita umundul-ines, ulac wi t-yecban, yakk d imeslayen i d-yusan si teqbaylit n yal ass, taqbaylit i d-yugem di taddart-ines Iḥesnawen. Ti ur d ɣlint tewred tili-s, ttxil-m efk-iyi ad sweɣ. Iẓuran lḥub ḥerqen, iẓuran lḥub ḥerqen. Aman ay d-tefkiḍ d ddwa, ɛemmdeɣ-ten nekk xas luɣen, ɛemmdeɣ-ten nekk xas luɣen. Lukan. Ilmend uneɛruḍ-ines i d-yellan ar dagi ar Marikan sɣur tadukli tadelsant tamaziɣt dagi di Washington DC, dɣa dagi di tmurt n Marikan, Lwennas Xelwi yella yecna di tlata temdinin timeqqranin, gar-asent Washington DC, San Francisco yakk d New York. Am wakken yella yecna di temdint n Montréal, anida i yettwaɛreḍ sɣur imeddukal-nneɣ di Kanada, abeɛda ameddakel Racid Ɛli Qasi si temdint n Montréal. Dɣa aṭas n yemdanen i d-yusan ẓran-t i tikkelt taneggarut mi yecna. Xas ulamma aṭṭan yella izdeɣ-it, lameɛna yecna seg wul-ines akken ilaq. Atan ihi d acu d-yenna mi t-nesteqsa acimi aṭas n yemdanen i iḥemmlen ad slen i tezlatin-ines yakk d ccna n Lwennas Xelwi. Slet-d i ṣṣut n Lwennas Xelwi. Tagi, bɣiɣ win ay tt-id-isfehmen. Xaṭer ula nekk ur tt-fhimeɣ ara tagi. Xaṭer, bon, llan d imɣaren, d timɣarin, d arrac, llan même arrac 60 di leɛmer-nsen, ẓriɣ ara, pour moi, c'est incroyable. Ẓriɣ a xuya Ɛli, d wigi akk i d rrbeḥ-iw nekkini n ddunit-agi. Anda ddiɣ ḥemmlen-iyi akk medden, aqrur argaz tameṭṭut, c'est ça ma richesse di ddunit-agi. Asmi ten-ṭṭlen iberdan akk ttawin kan s Iḥesnawen, ttfeggiḍen d lɣaci iberdan, d aglaf n yemdanen i d-yusan si yal tama n tmurt i wakken ad t-ẓren i tikkelt taneggarut. Ass-nni, banen-d Iḥesnawen i tikkelt nniḍen deg yidles yakk d ccna n teqbaylit, imi isem n Lwennas Xelwi d win yernan s isem n ccix-is ameqqran, Ccix Lḥesnawi, mmi-s n taddart-is. Mass Muḥemmed Waɛemran yella yerza ar sbiṭar akken ad iẓer ameddakel-ines Lwennas Xelwi kra n wussan kan uqbel ad yaweḍ leɛfu Rebbi. Am wakken Mass Waɛemran yella yeḥḍer di tenṭelt-ines deg uẓekka. Atan d acu d-yenna ɣef wass-nni deg i yettwanṭel Lwennas Xelwi. Slet-d i ṣṣut n Mass Muḥemmed Waɛemran. Mi yemmut dagi Lwennas, tuddar-agi akk lliɣ d-iḍewren lɣaci akk, annect d-usan ara, l'enterrement-ines, c'était un enterrement national. Lwennas ḥemmlen-t akk lɣaci, xaṭer d lɛebd ḥninen, yettsetḥi, il était timide, yesɛa mliḥ, yettḥussu mliḥ, c'est un homme très, très sensible. Ihi, ad s-yeɛfu Rebbi, tessaweḍ-as ṛṛeḥma, ncallah. Lwennas Xelwi yella yexdem yakk d inaẓuren imeqqranen, gar-asen Muxtar i yettqessiren avyulu, d Meqqran Ɛedlani yettqessiren daɣen avyulu, yakk d Rabeḥ Xelfa, wagi yettqessir dderbuka, syin akkin Ɛellawa d abunǧu akked Pti Muḥ, am akken daɣen i tqeṣṣren akid-s Salem Kerruc yettqessiren tajewwaqt, yakk d gma-s Malek Kerruc yettqessiren agiṭar, d waṭas inaẓuren nniḍen yettwassnen, mačči d yiwen ad ten-id-nebder. Am akken yewwi-d ad d-nesmekti d akken Lwennas Xelwi yella yessufeɣ-d nnig n 130 tezlatin di tudert-ines. Am akken llant tezlatin akka tura werɛad i d-ffiɣent, imi yeǧǧa-tent-id kan di lkaɣeḍ mi yewweḍ leɛfu Rebbi. Tura ihi, aṭas icennayen i icennun tizlatin-ines, gar-asen nezmer ad d-nebder mmi-s taddart-ines Lmulud n At Ḥmed, yakk d mmi-s Ɛumer Xelwi i yeddmen amundul-ines i wakken ad iqeṣṣer tizlatin-ines, am akken daɣen i tegma-s Racid Xelwi yettmuddu-yas afus n lemɛiwna i wakken ad d-isbeggen tizlatin n baba-s. Am akka nettwali ihi, ccna n Lwennas Xelwi ur yemmut ara. Am akken Lwennas ur yemmut ara, iɣab kan ɣef wallen, deg wul yezga, imi ad yeqqim i lebda. Lwennas yerna Lwennas, yiwen yettwet s rrṣaṣ, wayeḍ s waṭṭan i yettwaḥweṣ. Yeɣli-d waṭṭan, ɣur-neɣ i d-yestufa, di Lwennas ihemmej, ur s-icuḥ ara, idmaren qebren, ulac tanafa, almi s-medlen allen, d amek i s-yebra. S lexdeɛ i k-yeddem, ur numin ara, amkan d-ǧǧiḍ d ilem, imeṭṭi-nneɣ d lḥemla, anda-t ṣṣut n yizem ibeɛzeqen s ccna? Amundul-ik atan yeḥzen, anwa ara t-ihuzzen tura? Taɣect-ik tezga deg imeẓẓuɣen, si Lḥesnawi i d-tgiḍ ccetla, s yis-k i d-banen Iḥesnawen, deg wul ur temmuteḍ ara. Lwennas yerna Lwennas, yiwen yettwet s rrṣaṣ, wayeḍ s waṭṭan i yettwaḥweṣ. Lwennas yerna Lwennas, yiwen yettwet s rrṣaṣ, wayeḍ s waṭṭan i yettwaḥweṣ.